Somewhere there. No, I'm pregnant, you know what? I'm pregnant, I'm pregnant. Okay, nilethe ifull. Nah. Alright. Hayi, so. Chicha uri kuvhara ipapa, ha? Chicha uri kuvhara ipapa iri, ha? Chicha uri kutarisa tesa, e? Hapana. Chii chiri kuitika, ha? Ndikutaura ndega here panapa, ha? Ndikutaura ndega panapa? Saka wati mumumu, saka uri kupindurira seuri kupinda nemusoro, ha? Chii chauri kuvhara, e? Hapana. E? Hapana. Hapana chii? Chii chauri kuvhara? Ndapinda panapa ukarakidza kuvhunduka vhunduka. Chii chauri kuvhara, e? Ukundira mwana mudiki nini, e? E, uri kuindira mwana mudiki nini? Gara pasi, gara pasi apa, gara pasi apa. Chii chiri kuitika pauri? Tarisa kwandiri we. Chii chiri kuitika pauri? Hapana, mama. Inda upfeka jaketi kuchipisa kwadai so, e? Ngiyagodola mina. E, mazuva ese uri kupindwa nechando, e? Ngizinyongo, mama. Nyongo yechii, e? Saka seusina kundiudza ndisina kukuendesa kuchipatara? Ngakhohlwa ukutshela, mama. Iwe Irene, usaita zvekutamba neni iwewe. Mazuva ano ese uri kuswera wakarara panapa iwewe. Ndakakutarisa, usafunga kuti kana ndichienda kumaketi handikuoni. Kurumidza, bvisa jaketi iri, bvisa jaketi, bvisa jaketi sanda. Ngiyagodola mina. Uri kutonorwa ini ndokurova, ndokurova kana muchifunga kuti ndinoita zvekutamba panapa, e? Handisi kukubvisa jaketi. Tone mazama ako, tone mazama ako, ndati tone mazama ako. Kumazama ako une nhumbu kewe? Andina nhumbu ini. Une nhumbu kewe? Andina. Irene, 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 handisi mwana mudiki. Une nhumbu kewe, e? Angina sisi mina. Irene, auna una nhumbu kewe? Nhumbu yekewe nopi? 14 years wakurara nevarume, wakurara nevarume here, Irene? Wakurara nevarume iwowo? Hayi, mama. 14 years wakurara nevarume. Ndiri kuenda kwatete vako, ndo vachauya vachikubvisa zvese, vachakubvisa mbatya idzodzidzi. Uchataura zvakanaka, ende uchataura kwawakaiona, ende usabude pamba panapa, usabude ndisati ndadzoka panapa. Uri kuzvinzwa zvandinotaura? Ndikuwane uri ipapapa. Handoti uri kurwara, ndikuwanisa kwadhokta mangwana. Uri kundinzwa here? Mm. Cynthia, ndikudzoka. Ari, tshela mina baby, athi ngizomane ukukhuluma indaba yesisu bese ngizehlula lokuzibamba. Phumile. Umama la nto yamazi uthanda ukukhuluma. Uthe uye ku-anti phela ulaso. Irene, kumqiniso. Angila sisi. Mama akasoza kushada mze uvulisa amaveli. Beza kuvuliselani wena ungala sisu? Angila sisi. Uhlala ugqoke le jesi. Ngeke ngigodola kuphela ngoba sisi ngizakutshela. Why ungasebenzisa ama-pads? Angingangena, ngizangena sisi. Ulomunye yini usisi ngaphandle kwami, Irene? Into zama-secret lezi ziza kufikisa khatshana. Umuntu ofunda la yini esikolo? Angila vele sisi mina. Irene, so ama-pads manje waye ungasebenzisi? Ngizawasebenzisa. If you don't want to talk to me, then the problem is yours and your sister. Kulo munye umuntu ongashiya lama-secret ngaphandle kwami. Angila mina sisi sisi. Le mbhida awusadli. Dala mina phela ngibona ngizithulela. Usingani ngilenyongo. Inyongo yani? Wale nyongo wayo ungahamba ekliniki. Khuluma phela, ungabe lokhu udlalisa udoli kho ukuhlanyisa ukuthi ngisusa kwakho ngikhuluma lawe lokhu ubhizi uphetha ngalo doli ungangikhangela emehlweni. I-problem yakho ngeyani? Akula. Phela umama uza kutshaya namhla nxa uzithwele, ngiyatha kutshaye. Ngizithwalanga mina. Vele ngiyatha kutshaye. Kumbe ukhombe echechi ukhulume. phela Irene. Ngiqinisile sisi. Tshela mina ngikuncede ngikudingele umuntu ozakukhipha isisu uyakubhadalela. Angila vele isisu mina. Ngoba ukorobha izindlu zabantu udinga isitshubo somntwana uzakunyisa, uzabona. Uzithwele vele ayikho enye into. Vele uzithwele. Angithwalanga. Uzathenga ngani iphampa isitshubo uyaqhatshwa mba ungafundanga. Vele mina. The singadlalisi i-laptop yami nguboleka lapha zithi ustadi into zesikolo that thing ngibona igcwele into ezinyanyisa into zamaphonophono ukuthatha ngakho nje. Ukuthatha ngaphi khuluma Irene. Umngane wami wayisebenzisa. So umngane wakho lo ngiyokwazi lapho ukhombe khona. Angikhombanga. Ngakho ukuthi ngabafana be-church ngoba ngiyasola. Amakhwaya khwaya khaya lokhu siyakwenza e-church yenya kukhwaya yenyanga nyanga uqamba amanga la asazi. Sizavela isisu. Angila sisu. Sizavela. Ngoba umama seko anti, u-anti sezaqalisa ukuhamba ehlabelela into yonke le. Lokhu sisi uyasikhipha isisu bayisebekwazi. Abantu bethanda ukukhuluma sisi ngomama. Mina ngila sisu. Mina sikuthi ngithanda ukukhuluma yini engizonda ukuthi wayo lama secret ungantsheli into zami. Into zakho wayo ungantsheli kodwa kwami ngiyakutshela. Angila sisu. Ndaba yakho asazi sengatshiwo njalo. Sisi. Angazi into lesisayisini kodwa umngane wami. Wanga. Ufuna ukuhlala ngami. Ufuna emuva ngangikhaya. Stop lying Irene. Nxa kumngane wakho abuye la kimi. Ngiqinisile umngane wami lona umelisa. Angeke ngulayele shem. Ungafuni ukuntshela iqiniso uqala usuntshela i-boyfriend yakho. Ungantshela i-boyfriend usubiza uMelisa abuye la. Then mina lo Melisa sesidile. Angila mina i-boyfriend. So uMelisa ulemali yini ukuthi singamlayela ngasibhadala? Umelisa ngithi ngikuzele ukuthi Akabuye la kimi sizokhuluma ngoba ngifuna imali. Ngoba ngabotshwa i-problem yabe sesidla mina. Nganguwe ngandla stress mina wami ngangiyaphunga ukuthi sithi 1 2 sikukhiphe vele kudala kulokho. Into ezincane. Hayi biza uMelisa abuye. Biza uMelisa abuye la. UMelisa ngabuya anila problem yamlayela. Sesikhuluma ngemali kathesi angithi imali wena bengeke ngikubhadalise. Nganguwe bengeke ngikubhadalise kodwa uMelisa ngifuna imali. Ngizamtshela right. Ngitshela abuye kimi. Kodwa nxa kunguwe ngiyakuzwela shem ngoba uzahlala emsikeni ngozabe usuthengisa amatamatisi kamama. Umama uzahlala endlini. Ayisimi vele. Lezi gqoka usagqoki izigqoko awuzigqoka. Leli jini ngelami futhi osuligqokile ngoba ezakho sezibamba. Awena awuzithweli. Ungaze ufihle uzithwele kuphela Irene. Uzithwele Ngithwalanga. ende uzithwele. Angila sisu. Hawu vele singatshoni siba ngumsindo ngoba usuyalile ukungitshela uright kodwa wena uzithwele. Nxa ungazithwala ngiletha impahla zami zonke ukhiphe ukhiphe udrobhini ngilethela impahla zami ugqoke kwakho.